Пирӗн ҫӗршыва хирӗҫ йышӑннӑ санкцисем ҫӗр ӗҫченӗсем умне те ҫӗнӗ тӗллевсем кӑларса тӑратаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейри чӑх-чӗп фабрикисен инкубаци ҫӑмартисене чикӗ леш енчен кӳрсе килме тивет, ҫав шутра Чӑваш Енри предприятисен те. Паянхи кӑткӑс лару-тӑрура ҫакӑ чӑрмавлӑ. Агропрорыв проекта пурнӑҫа кӗртни ҫак ыйтӑва татса пама пулӑшмалла. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫулталӑкне 60 миллион ҫӑмарта туса илме пуҫласшӑн. Ку хамӑра та, Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи ытти регионсене те тивӗҫтерме ҫителӗклӗ пулӗ. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсен те кӗтӳ йышне упраса хӑварас, ӑна ӳстерсе пырас пирки шухӑшламалла. Урӑх ҫӗршыври компанисемпе ҫыхӑну татӑлни йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерме вӗсене. Ҫакна Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Чувашское пӗрлешӗвӗн витисенче 23 пуҫ вӑкӑр тӑрать. Кашниех лайӑх генетикӑллӑ. Ытларахӑшӗ Галштин ӑрачӗ. Ют ҫӗршывсенчен илсе килнӗ вӗсене. Нумай пулмасть акӑ Голландирен Джен Сайленс ҫитнӗ. Ҫулталӑкри вӑкӑра чикӗ урлӑ санкцисем вӑй иличчен каҫарма ӗлкӗрнӗ. Вырӑнти условине часах хӑнӑхаҫҫӗ вӗсем. Ҫав рационах, то есть это рационне вӗсене специально кашни вӑкӑр валли отдельно тӑваҫҫӗ, конечно. Анда возрастне пӑхаҫҫӗ, нагрузкине то есть анда мӗнле использование пӑхаҫҫӗ да. И вот комбикорм параҫҫӗ, ҫӑмарта, ҫӑмарта, ҫӑмарти параҫҫӗ, типӗ сӗт параҫҫӗ, сахӑр параҫҫӗ. Ҫулталӑкӗпех питӗ чаплӑ, вӑйлӑ качествӑллӑ утӑпа тӑрантараҫҫӗ. Кӑҫал предприяти урӑх ҫӗршывсенчен сакӑр вӑкӑр кӳрсе килме палӑртнӑ. Анчах санкци ура хума пултарать. Ҫапах та ку ал усмалли сӑлтав мар, теҫҫӗ пӗрлешӳре. Йывӑрлӑхсем ытлашши пулаҫҫӗ тесе каласшӑн мар эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑкӑрсем пуҫӗ ҫителӗклӗ. Эпир ҫулталӑкне 200 000 доза туса илетпӗр. Хуҫалӑхсем пиртен ҫулталӑкне 110, 115 пин доза илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр республикӑна эпир ҫитес ҫулсенче, ҫак ҫулсенче вӑрлӑхпалан тивӗҫтерме пултаратпӑр. Хамӑр республикӑна ҫеҫ мар, пирӗн пата тата килеҫҫӗ Мари Эл республикинчен, ҫавӑн пекех Ульяновски облаҫран тата Самара облаҫӗнчен. Ҫавӑн пекех халӗ предприяти Раҫҫейри ӑратлӑ выльӑх ӗрчетекен заводсемпе килӗшӳ тӑвать. Унти рекордист сӑнӗсене генетика тӗлӗшӗнчен чи паха вӑрлӑхпа пӗтӗлентерме палӑртнӑ. Ҫапла майпа илнӗ вӑкӑрсене Чувашское пӗрлешӳ хӑйне валли хӑварӗ. Ҫакӑ та кӗтӳ йышне ҫӗнетме пулӑшмалла. Ҫак помещенинче пирӗн организаци пӗтӗм пуянлӑхӗ упранса тӑрать. Организаци пуянлӑхӗ ҫеҫ мар, пӗтӗм республика пуянлӑхӗ тесен те юрать. Ҫак чансенче, 500 литр каякан чансенче, паянхи куна пирӗн 900 пин доза этот воздух упранать. Пӗтӗмӗшпе илсессӗн ҫак чансенче ҫӗр вӑкӑрӑн вӑрлӑхӗ шутланса тӑрать. 900 пин вӑрлӑх пире халь проблемӑсӑрах тепӗр ҫитса кӗр ҫул ӗҫлеме май парать. Санкцисене пула йывӑрланнӑ лару-тӑру кӑмӑла хуҫнине Шупашкар районӗнчи Чебамил хуҫалӑхра пытармаҫҫӗ. Хальччен эпир урӑх ҫӗршывсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытнӑ теҫҫӗ кунта. Калӑпӑр, ӗнесене пӗтӗлентерме вӑкӑр вӑрлӑхне хуҫалӑх хамӑр тӑрӑхран кӑна мар, чикӗ леш енчен те кӳрсе килнӗ. Туянатпӑр лекарствӑсем, вакцинӑсем, импортный производительсенчен нумай туянатпӑр. Тата эпир вӑкӑр вӑрлӑхне туянатпӑр. Ҫавӑнпа пире сиен кӳрет ҫак санкцисем. Эмбрионсемпе ӗҫлени пире питӗ пулӑшать ҫав ҫак йывӑр вӑхӑтра. Мӗншӗн тесессӗн эпир халь ҫак хамӑрӑн ӗнесем ҫинчех мӗн туса эмбрионсем илсе лартса пӑрусене илсе пӗр вӑхӑт аталанатпӑр. Эмбриологи центрне хуҫалӑх 2019-мӗш ҫулта хута янӑ. Маларах пушмак пӑрусене урӑх тӑрӑхран кӳрсе килнӗ пулсан, халӗ хӑйсен вӑйӗпех выльӑх йышне ҫӗнетме пултараҫҫӗ. Эмбрион трансплантацийӗ кӗске вӑхӑтра сывӑ, пысӑк тухӑҫлӑ, ӑратлӑ йӑх парать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр донор ӗнерен ҫулталӑкне вӑтамран 30 эмбрион илеҫҫӗ. Унтан вӗсене пӗчӗкрех тухӑҫлӑ ӗнесене куҫарса лартаҫҫӗ е шӑнтса хураҫҫӗ. Ҫак мелпе усӑ курса хуҫалӑх 230 ытла пӑру илнӗ те ӗнтӗ. 19 ҫулта ӗҫленӗ меслет пире килӗшмерӗ. Мӗншӗн тесен эпир выльӑхсене сӑвӑмпа ҫеҫ мӗн тунӑ, пӑхса. хакланӑ. Халь эпир хаклапӑр геномна оценивать туса. Вара ун пек меслетпе лайӑхрах пӗлме пулать. Мӗн пама пултарать хуҫалӑхра ҫав выльӑх. Эмбрионсемпе Чебамил хамӑр тӑрӑхри ытти хуҫалӑхсене те тивӗҫтерме хатӗр. Сӑмах май, ҫак хуҫалӑх никӗсӗ ҫинче Чӑваш Енре мӑйракаллӑ шултра выльӑхсен геном селекцийӗн лабораторине туса хурасшӑн. Ку ӗҫе «Агропрорыв» проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртӗҫ. Ӑратлӑ выльӑх ӗрчетнин усси куҫкӗрет. Сӑмахран, Чебамилк пӗрлешӳре сӑвӑм республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пысӑкрах. Пӗр ӗнерен ҫулталӑкне 9000 кило ытла сӗт суса илеҫҫӗ. Тӗпрен илсен республикӑра ӑратлӑ выльӑх кӗтӗвне упраса хӑварас, ӑна ҫӗнетсе пырас тӗлӗшпе йывӑрлӑх пулмалла мар, теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Кунта агропромышленноҫ комплексне аталантармалли патшалӑх программин витӗмӗ те пур. Ӑратлӑ вӑкӑрсен вӑрлӑхне туянсан ял хуҫалӑх предприятисене, килти хушма хуҫалӑхсене тӑкакӑн 70 процентне саплаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кашни ӑратлӑ выльӑх пуҫне субсидипе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӗршыва санкцисемпе хӗсӗрленӗ чухне пулӑшу ҫӗр ӗҫченӗсене уйрӑмах кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.